Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Tamasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Faustino, Santiago, Victoria, Lydia Paule, Ernesto, Alfonso, Medardo, Romel, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Purificacion, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Crisanta, Roxanne, Mario, Archie, Nico, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Marieta, Mark Anthony, Doctor Michael Liangco, Antonio Diaz, Erlinda David, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Mariano, Tim Monks, Oscar, Edgar, Claire Frances, Clarita, Juanita, Aisha, Richdale, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remio, Leonor Nicdao, Erlinda Salonga, Danilo Castro, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Senior and Junior, Juanita, Dominga, Dolores, Jesus, Mariano, Paula, Eduardo Yap, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Paulina, Florentina, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Aleluya, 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 aleluya. Sinubli ya mebie ing Ginu, mabie ya kapilan pa. Kamatayan simbut na la. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Kristiano, tumula tamu, ing Ginu sinubli yang mebie. Kayabe taya kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Bayung bie, kintang tamu kaya, bie tamu, bie para kaya. At karing kaparang tau. Aleluya, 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 aleluya. Sinubli yang mebie ing Ginu, mabie ya kapilan pa man. Kamatayan sinubli na. Aleluya, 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 aleluya. Kristiano, tumula tamu, ing Ginu sinubli yang mebie. Kayabe taya kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Bayung bie, kintang tamu kaya, bie tamu, bie para kaya. At karing kaparang tau. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mapalyari pung kekatamung sisimbang ngeni, ating dakal a pigagap, mababalisa, ne? Dakal ta pitatakutan, ing Apung Ginu atin yang panagkat kekatamu. E kayu paibalisa, ngana. E yu paburen magugulu ring kekong pilubluban. Manalig kayu kanaku, manalig kayu king Apung Ginu. Nya sa king pamalapit tamu kaniting misa, abe tala pu karing pangadi tamu, deng kekatamung kabaryu, deng kekatamung kaparokya, na daranas pangabalisa, kapagsubukan. Sana kapamilatan niting daraun tamung misa, mipagkalaman la naman malalam a kapanaligan king Apung Ginu. Marap tamu ngeni king Apung Ginu, at kabang sasadya tala ring kekatang sarili, kekatamung balikdan ing katutuan, na ing Apung Ginu kaluguran na katamu. Uling bandi na katamu ning Apung Ginu. Ya ing makibalu, at ya mu bukud, ya ing makaibie king pagnasan da ring pusu tamu. Nya sa kabang kekailangan tamu iti, pasyag tamu naman ing kekatang kapanisyan, pauli da ring kekatang kasalanan. Ginung Jesus, ika ing kekaming dalan, painturu king kapatawaran at bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ika ing kekaming dalan, papunta karing kapara ming tau, at king kabubusalan ning kekaming sarili. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing kekaming dalan, panimunan mu kaming papunta king bale nang Ibpang. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uli ikang bukud ning banal, ikang bukud ning Ginu, ikang bukud ning kakatas-katasan, Jesucristo, kabud ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, milalag mu karing bansa ing magligtas mung upaya, at kitmun mu la ring sablang panaun karing amanu ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas na niting dalit. Pagkaluban mu kaming siwalang mikanta king kekang kapurian, kekaban niting panaun na ning tula. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Apat da ring Apostol. Karing aldo reta, kabang susulung ing pangarakal ding alagad, ding Helenista a Hudiung tubu aliwang bansa, at ding Hudiu tubu Palestina, milaban-laban la. Sasabian da ring Helenista, king milalaktawan la king aldo-aldo pamagrasyun karing pondu ring babaing mebalu busal da. Inya ring 12, inaus dong mipulung ding sabla-sablang alagad at ngarang karela, E matulid ing pabustan mi ing pangapanaral ning amanu ning Dios, ba mi mung sikasuan ing pamamie kabiayan. Uli niti, kapatad, mamili kayung pitung lalaking pikabaluan kekayu, a kitmuan king Banal a Espiritu at kabiasnan, at ila ring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita, lubus ming idikil ing panaun mi king pamanalangin at king pamanaral. Ketula ra ding sabla ing mungkahi ring apostol. Inya, pinili re i Esteban, ing taung kitmuan king kasalpantayanan at king Banal a Espiritu. Kambe na, pinili la naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at i Nicolas a tau Antioquia, ing metung a paganung mekonberti king relihiyun da ring Judio. Linapit la deting pitu katau karing apostol. Kaybat dang menalangin ding apostol, inordinan da la reting pitu. Timpakanan da la buntuk karing karelang gamat. Makanyan sinulung ing pamikalat king amanu ning Dios. Merakal lang merakal ding alagad karin Jerusalem, at dakal la ring saserdote a tinanggap king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, lunusan mu kami, uling keka manalig kami, uling keka manalig kami. Ginu, lunusan mu kami, uling keka manalig kami, uling keka manalig kami. Ikong sablang matulid a pamibiebie king Ginu, tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu, kekayu yang purian, kambe ding gitara, panigtigan ya. Ginu, lunusan mu kami, uling keka manalig kami, uling keka manalig kami. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang ganaka. Ginu, lunusan mu kami. Uling keka manalig kami. Uling keka manalig kami. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Ginu, lunusan mu kami. Uling keka manalig kami. Uling keka manalig kami. Ginu, lunusan mu kami. Uling keka manalig kami. Uling keka manalig kami. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Lumapit kayu king Ginu, ing batung mabie a sikwil dang alang kabaldugan ding tau, dapot pinili ning Dios at malia king arapan na. Lumapit kayu, ban ikayu man, antimong mabie batu, bilugan ye ing metung a pibale-bale espiritual, anting banal a saserdote, a miyayampang sakripisyung espiritual a katanggap-tanggap king Dios, king kapamilatan nang Jesucristo. Uling sasabian ning kasulatan, "Memili kung metung a batung mal, a ngeni bibili ku anting batung pamuntuk king Zion. At ing ninumang maniwala keya, kapilan man e mipakarine." Iting batu, tutu yang maulaga para kekayung maniwala. Dapot para kareng e maniwala, ya ing mismung batung sikwil da ring manalakad bale, dapot kaybat, ya ing meging batung maulagang dili. At sasabian ning metung pang kasulatan, "Iti ya ing batung makatisud karing tau, iti ya ing batung mabie a makaragsa karela." Mengatisud la uling e la maniwala king amanu, iti ya ing telaga ning Dios para karela. Dapot ikayu, metung kayung lahing mepili, saserdote kayung susuyu king Ari, banal a bansa at memalen a pepasubali ning Dios, at pinili nang mipasyag karing makapagmulala nang dapat. Inaus na kayu ibat king karalumduman, at linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang sinabi karing keyang alagad, E kayu mababalisa, maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at mekapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti at ituki ra kayu, ba nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas keya, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta, makananu mi yang balu ing dalan? Pekibat nang Jesus keya, Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nung e mu king kapamilatan ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa. Manibat ngeni, balu yu ne at ikit yu ne. Sinabi nang Felipe keya, Ginu, ipakit me kekami ing Ibpa, at managyu na iti kekami. Mekibat ya i Jesus, Felipe, kalambat yu na kung kayabe, e mu ku pa balu? Ing menakit kanaku, ikit na ne ing Ibpa. Bakit sinabi mung ipakit me kekami ing Ibpa? E ka wari maniwala king atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku? Ding amanung sasabian ku, e la manibat kanaku. Ing Ibpang atyu kanaku, gagawa na ing obra na. Maniwala kayu kanaku, atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku. Nung e kayu bisang maniwala king sasabian ku, maniwala kayu king uli ning dapat ku. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing maniwala kanaku, makarapat ya naman karing dapat a daraptan ku, at maigit pa kareti, uling munta ku king Ibpa. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Anya pung bayu ku maging obispo, 2004, bayu ku mi-ordinan, at pisyalan ke pu i Apung Bomet, ketang dating mi-assign kung parokya king Lourdes Heights. Ay kabang atyu ku karin, abalita na nitang metung karin kekaming dati ku pung, king seminaryo ku pu kanta, dating seminarista, pisyalan na ku. Amo ngana, masaya ku at tinggap mu ing pangaobispo. Atyu ku keni, e ku mamie regalu keka. Pero ing ibie ku regalu keka sana, pakatandanan me at maulaga ya na. Lalung-lalu na maging obispo ka, o ini sana ing maging diwa ning kekang pangaobispo, ngana. At ing dinaken na pu tungkul ya ketang karanasan nang Saint John the 23rd, no? Metung ya pu karing papa tamu kanita, ne? At misan kanu kabang manalangin ya king Apung Ginu, taimtim nang aduan, Ginu, ngana, karakal a gulu ngeni, dakal a problema king mabilug a yatu, pati na king Santa Iglesia. Saupan mu ku, ngana, bang kanita ma-solve ini, ngana, aku pa mu ing pamuntuk na ning Santa Iglesia. Aku pa mu ing head of the church. Kaya kanu king pamanalangin na, anti na mu dimdam sinabi na ning Ginu tang Jesucristo kaya, John, anak, ano, isika mu, because I'm still the head of the church. I'm still the head of the church. E ke pu akalingwan ita, lalung-lalu na potang mababalisa ku. Potang dakal kaisipan, dakal ka buring gawan, dakal ka buring malyari. Siguru ikayu naman pu, daranasan yu ini king bie. Potang mababalisa ka ne. E mu potang dakal a problema, nune potang dakal tamu isipan. At tatandanan ye pu ing metung a taung mababalisa, na i Jesus, misan, atin yang sinabi kaya, at tatandanan ye pu i Marta, metung karing kapatad na ning kaluguran na ning Apung Ginu, i Lazaro. Kaluguran na la naman deni, di Marta ampo pa i Maria. So, nanung malilyari kang Marta, mababalisa ya. Magugulu ya pilubluban. Atyu ing Apung Ginu karin, bisita re, kaybat, uli na nitang magugulu ya pilubluban, e na na balu ing kayang gagawan. E na na balu ing kayang gagawan. Nya sa, miras ya ketang puntung pintalan ne pa i Jesus, antimong kemuanan ne, Ginu, ngana, e ka malunus kaku, ngana. Busy kung maglutu, busy kung mag-prepare. O te mu sabian keng kapatad ku, ala yang manggagawan ken, i Maria, ne? Ala yang manggagawan ken, pasopan me. Nanu sinabi na ning Apung Ginu? Marta, Marta, ngana. Mengari kang radyu, ngana. Tutu, dakal ka kakuang istasyun, ngana. Oneng agnan-agnan mung kukuanan, ngana. Masanting ya pu ing radyu na dakal ya kakuang istasyun. Kaba ring istasyun a kakuan na sabe-sabe nung kukuanan. Atin kang aintindian, ngungu ya ing radyu kanita, ne pu. Makanyan mu naman keng bie tamu. Tutu, dakal tamu concerns. Ne? Dakal tamu pikagap. Pero, dapat biasa tamung maging tahimik at panatag. Uling dening concerns a reni, concern na la mu naman ning Apung Ginu. Nya sa nanu sinabi na ning Apung Ginu kang Marta? Ing pinili nang Maria, ngana, e milaku kaya. Because she chose the better part. And what is the better part? Ya pin ing makiramdam king Apung Ginu, busal da ning daraptan tamu keti king yatu. Nanu pu ing malilyari potang balisa tamu? Neng kaya tana balu ing gagawan tamu, ne pu? Lalung-lalu na nung maglutu kayu keng bale. Balisa ka, isipan me ini, isipan me ing asawa mu, isipan me ing siping mu, bale na karakal isipan. Isipan mu la ring kekang kamag-anak na atin lang problema. Angga potang bandang talwi, lalu ka pang mabuisit. Uling ini pala lulutu mu, dininan mu nang asin, dininan mu pang pasibayu. Nanu ing malyari? Malat. Masaya ka kanta? Potang kaya iyapag mu, siyempre, e mu balu. Criticize da ka pa ring mangan. So, nang malyari, sira ing aldo mu. Potang mababalisa tamu, e taya akakit ing Apung Ginu. Potang mababalisa tamu, o paibalisa tamu, maging balamu malilili tamu. Potang mababalisa tamu, neng kai e ta ne akakit mu naman pati ing katutuan. Ne pu. Potang mababalisa tamu, akakalingwan tamu, ot mabie tamu. Nanu ing sangkanut mu pebie ta keti king yatu? Nya ing Apung Ginu, kening ebanghelyung dimdam tamu, ngana karing kayang alagad, e ko mababalisa, ngana. Kasi, ing sasabian na ngeni ning Jesus, palako ne. Ume da neng paten. Ume neng mako karela. At sinabi na karela, e ko paibalisa. E ko paibalisa. Magtiwala kayu, manalig kayu king Dios, at manalig kayu naman kanaku. Masanting ya pu ing ginamit nang pamilarawan ning Apung Ginu kening ebanghelyu. Ginamit ne ing pamilarawan bale, king bale nang Ibpa ku, ngana. Itamu pu, potang kayabe tala ring aliwa, maging panatag tamu lub. Nanu ing sasabian tamu, at home ku keng taung yan. E pu makanyan e, at home. When we are at home, panatag tamu. When we are at home, milalako ing pangabalisa. Nya pin pu neng kai, asan na katamu kaburing makiabe karetang taung potang kayabe me, anti ka mung malwalas a pilubluban. As if you can be yourself, ne pu. Uling at home ka kaya. At o yan ing panagkat na ning Apung Ginu. Manalig kayu king Dios. Manalig kayu kanaku. Be at home. Uling atin kayu lugal king pusu na ning Apung Ginu. Balu tamu pu, dakal a makabalisa ngeni, ne? Dakal a sabian dang problema, dakal a sasagap tamung balita, at kayabe na ken ing balita da reng grupu ra reng Marites. Ne pu, o saan na naman makabalisa. Pero panagkat na ning Apung Ginu, easy ka mu. Easy tamu mu. Uling kaya tamu, bandi na katamu. Apansinan yu pu, ngeni panaun na ning Kuaresma, pane tayang ulit-ulitan ing Aleluya. Ne? Apansinan yu, nandin lungub tamu, nyan lungub kami, prosesyon, papunta keng altar, nanu ing kinta ra, ulit-ulit ya ing Aleluya. Ne? Aleluya. Nanu ing sabian ning Aleluya? Purian ya ing Dios. Purian ya ing Dios. Nanu man ing kekatamung daranasan, let us praise the Lord. Uling nanu man ing kekatamung arapan, beyatan ya man yan, e payari ing Apung Ginu. E payari. Ding alagad, bala ra meyari na anyang mate ya ing Ginu tang Jesucristo. Nya ring aduang disipulung papunta Emmaus, sira na la lub, mababalisa la. Dapot bandang tauli, ikit da, e pa pala yari ing Apung Ginu. E pa pala yari kening karelang daranasan, pamangilala kang Jesus bilang Talapangabus. So, itamu mu naman pu, agkatan na kata ning Apung Ginu. Lalung-lalu na kaniting panaun na ning Kuaresma. Let our song be Alleluia. Let our song be Praise the Lord. Nanu man ing kekatang daranasan, uling balu tamu atin tang Dios na mas malugud ya pa keng sarili tamu kesa keng lugud tamu keng sarili tamu. O yan ing Apung Ginu, atikian da ring apostol. O yan ing Ginu na pakilala nang San Pedro kekatamu king aduang pamamasa, lumapit ko kaya. Itayud ing bie yu kaya, ngana kang Jesus. At yan mu naman ing panagkat na ning mumunang pamamasa, na ning kai, dumanas tamu talagang makabigla a karanasan king bie. Makalingasngas. Halimbawa, kening mumunang kekatang dimdam a pamamasa, dening minunang disipulo, mitipun-tipun la, kasanting da pu pamiyabe, kareng mengalabasan a aldo, dimdam tamu, ne? Nung makananung detang atinan king bie, nang gewa ra, pisali ra ing karelang properties. Kaybat ing abli, binye ra kareng apostol, at ini di-divide da karing mangailangan. Abe-abe la kanung mangadi, abe-abe lang makiramdam keng amanu na ning Apung Ginu, abe-abe lang mamirasun tinape, yapin ing Eukaristia. Pero nang milyari, miras itang puntung dimdam tamu king mumunang pamamasa, mika pamisagsagan, mika pamipate-pate. Bakit? Uling ing pamag-distribute keng karelang pagkabie, mekalingwan la reng mebalu da dening Griego, dening Greek-speaking a talasalpantaya. Nya, kinareu la, mig-complain la. Pero nang sinabi ra reng apostol, nang gewa ra, tinipun da la, penyabian da la. Ano? Panatag lang, easy kayu mu, ngana. Tandanan yu, ing maulaga kekami, panaral ya ing mayap a balita, ampong mangadi kami. So, ing kekayung concern a yan, arapan tamu. Mamie kayung pitu katau. Sige, mamie kung pitung lagyu. At ilang gawan ming manibala keng pamangailangan yu. Easy kayu mu, ngana. Yan mu naman ing panagkatan ning Apung Ginu. Potang mamarap tamu king sitwasyun seemingly beyond our control, isi tamu mu, ing Apung Ginu ya papaniwalan tamu. Manalig tamu kaya. At katataulian, sabi nang Jesus king Ebanghelyo, nung e ko man maniwala kanaku, ngana karing kayang disipulo, at least paniwalan yu ing daraptan ku. Paniwalan yu ing obra ku a depatan. O yan pu ing sangkan nung bakit atin tamung misa. Gaganakan tamu ing makapagmulalang depatan nang Jesus. Gaganakan tamu ing makapagmulalang depatan na ing Dios. Na ing sarili nang Anak, dinau na ing sarili na para king kaligtasan mu, para king kaligtasan ku. O yan ing pagmasusyan tamu balang mititipun tamu king misa. Mananu na sanang ining kekatang kapagmasusyan king depatan nang makapagmulala ning Dios, palalaman na ing kekatang kapanaligan king Ibpa ampo king Ginu tang Jesucristo. Pangadi taya pu ing balang metung, para bang kanita nung nukarin tamu man deng akakayabe mu, e la mababalisa lub. Nune nung nukarin tamu man, present tamu, panamdaman da sana at home la, uling kayabe re ing Apung Ginu kapamilatan tamu. Amen. Alakad na kayu pu. Agnagnan taya ngening ipasyag ing kekatamung kapaniwalan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban ukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Paniwalan tamu king i Kristo ya ing kekatamung dalan papunta king Ibpa. Iti sapat nang sangkan ban pagkatiwala tala ring kekatang panalangin kaya. Nga tamu sumabi, Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ulitan taya pu. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing Ginu, Ginung Jesus, ipakit ne kekatamu ing dalan papunta king keyang iglesia, ban patibayan na ing pigkalub na keya, katmuan ing sabla na pang kakulangan, at itimawa ne karin anggang sagabal king misyun na. Inya nga tamu manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing sabla tang pamuntuk sibiku, ing pasiknangan na la ring pamagdulap dang kapayapan, pagkaluban nong kabiasnan, makilibayan amanu, at titimawa no king anggang karahasan at makaunang kayatulan. Inya nga tamu manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekang pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang kayanakan a magdulap king karelang paintulungan, ing antabayanan no kaniting karela pang pamagdulap, papanatilian maniwala king paintungul, at itimawa king kaynan lub at pamangainipan. Inya nga tamu manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan karing anggang daralan nang kasakitan, ban pasiknangan no ring mayna, antabayanan ding malungkut, at ipayabut karing tau makabuklat a palad ing pakanan do ring danupan. Inya nga tamu manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ban ing kekatang Ginu, ipakit ne ing dalan king kekatang komunidad, patibayan ing kekatang kasalpantayanan, lalung pisan metungan, at itimawa king makasarili tang kapanaligan. Inya nga tamu manalangin. Ginu, panimunan mu kami king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ginung Jesus, manalig kami keka. Manatili kang mumuna kekami. Pakit me kekami ing dalan, ing kekang dalan, at isadya mu kaming lugal king bale ning Ibpa, a nung nu mi ayampanganan kapurian, mangga man kapilan. Amen. Ing Ginung Jesucristo, ing bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Ing Ginung Kordero, mete ya ban kekatamu, lugud na e gulanu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Jesus ya ing Paskuanan, kayung balayanan, sala mi laun ya. Kayung bie ibat kaya, ining Dios yang babie na, king alang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ya ing tune tinape, ya ing tune inuman, sa umaga Paskua. Tumangal minum kaya, tumalup maligaya, kaya pangalang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Tamu ring tupanan, metung mung kawanan, inatnan at kakabsat. Atayran at painuman, aditun nang pastulan, tune nang kaluguran. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ing Ibpa ya ing dalan, at ya mu ing katutuan, e kaya atuklasan. Itang manakit kaya, ing Ibpa yang akit na, ing Ibpa yang akit na. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting banal a pamilibayang regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Pakalub mu sana king sabla ming gagawan, patnubayan ing beluan king kekang katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka, o banal at mayupayang Dios, uling tatalnan me ing kapalaran ning metung yatu king kekang gamat at lilingapan me ing balang tau. Ausan mu kaming miyabe-yabe king metung a kapulungan, ban makiramdam king kekang amanu at king kasalpantayanan tuki king Anak mu. Ing dalan a kekami tataid papunta keka. Ing katutuan a kekami bukud mung makiabe at makaibie katimawan. Ing bie a kekami mangat mung tula. Inya Ibpa, pasalamatan da ka pauli ning kekang lugud kapamilatan ning Anak mung pakamalan, i Jesucristo. Layun, pakiabe mi ing kekaming siwala king siwala da ring anghel, ban idalit ing metung a ligaya, layun ipasyag ing kekang kabanalan at ngaming ngan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, kabanalan mu la sana reting ain king Espiritu, ban para kekami, magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, sinubli yang mebie, sinubli yang mebie. Aleluya, aleluya, aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyaran mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming i Apu Seto, ding sablang pari, diakono, relihioso, at deting kaluguran mung anak a tinipun mu kaniting kayabakan, ban pabanalan mu la at katmuan mu la king kekang kayapan. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu na ning Dios, kayabe na ning kaluguran nang esposo, i San Jose, ding apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kapurian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing mitmung lugud at kapanaligan king Dios, maus tamu ngeni kaya at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangapus. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, Nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekeng Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang na mu rin king kaburian. Ika mu mibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu, parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Bilang metung a pamilya ning Dios, ipakit ta ngeni ing kakametung tamu king kapayapan. Peace po. Kapayapan po. Kapayapan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. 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 Dapat na ning Ginu, aleluya. Katung sikwil na ning tuyang mayulaka, dapat na ning Ginu, aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Alleluia, alleluia. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, alleluia. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Ginu, kaya mekeya ing kalasaup ku, kalaban sambutan ku, alleluia. Ginu, kaya mekeya ing kalasaup ku, kalaban sambutan ku, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Pasalamat ku ing pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, alleluia. Pasalamat ku ing pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Itutulan ta ya at pagsayan ta ya ing aldo na ning Ginu, alleluia. Itutulan ta ya at pagsayan ta ya ing aldo na ning Ginu, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Ika ing Dios ku, keka pasalamat ku, ika ing purian ku, alleluia. Ika ing Dios ku, keka pasalamat ku, ika ing purian ku, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Pasalamatan ya ing Ginu, mayap ya, alang angga ing lugud na, alleluia. Pasalamatan ya ing Ginu, mayap ya, alang angga ing lugud na, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. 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 Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananunasanan deting misteryu, dinan da kaming bayung parasan, at idala ra kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya. Aleluya.